Mahamaya constituency ke Parlopon dong muka kahawar buragohai sar ik tisorong amekar Longki Phangcho Arta ningkan trokebrahini alang liken sar keso ke longlok penajok keso Kachelangji aphan pura Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Lunsing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang atumalong keso det Longki Phangcho achor maya rong pipia hin pen kerap Kachohang pon Longki Phangcho alang lining kani sira chiklo jonni aprang pen project akisu kachulong lok ajok si kachilang hemalong an kisu chilang damsi cancer akisong thek nangiklang rok ajok alang lituma khia dat kedo an pen kisu chilang si longle phelang kachupang reng achenong hanwe anda chipadoi nang laplo bonda kiso bang kimimidet ajok kisu Kachelangji aphan bidi jut koklo alang liphan doktor atung puthot ke thana teng Guwahati an ki so Kachelangji aphan ke toy hut an ke alang litum arideng akhia dat asap sovetta kavitet ajok hemalong si ke so pachichak nangaret an par ke thangta thek thedet lasi Longki Phangcho aphan ke so Kachelangji aphan pura Karbianglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen EM Lunsing Teron atumalong kerap Kachohang pon kerap ke pale konchi aphan la screen along ke paklang pon account number 74510100507763 IFSC code PUNB 0RRBAGB lapen phone number 6003896001 along kahumri ji aphan Kachelangji padupon keso bang amen sonik ne Longki Phangcho arta kan bag dik po arta ke ningkan trokebrahini andu glade keso ke pangji ke ningkan isira ebenglo non gante kam jam ke chuklem chudamun ipin lama dam un endalo nilitale laphan silana choloke kalang te konana lo nang tum keso chelang tang solam tantu yima ke nitum gedam ke jengke Dimapur damlo Dimapur pen dipu damlo dipu pen aku kasalo tespur ang toy lo tespur ke tin ke son attraction kuri dame nalang toy lo ke go dipu dam thlo mandu tanang hidon bang lo la puhem kan si cepat dorbom lo long le philang chi dorbom lo non ke si itu mencolo nang rap eta CM sar pan sarpen CM sar labang ini yang gua nang itu ta labang tom nang itu menang rap itu dong muka pen semsing inti Karbing long life